أعوذ بالله السليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أحييكم بالتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي قدر وكفى، هو الذي خلق فهدى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله أهل الهدى والتقى وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه فاهتدى. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا قولنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Kaum muslimin dan sidang musyahidin yang dimuliakan, alhamdulillah, puji dan syukur kepada Allah, selawat dan salam untuk junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kesempatan bersiaran kali ini dengan ruang Facebook Mudzakarah Guru-Guru Takmir Wilayah Persekutuan, pada hari ini saya memilih tajuk untuk membicarakan tentang perasaan kita tentang sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dengan ada kesal menggambarkan ada di sana di kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjalani kehidupan di bulan Ramadan tetapi masih tidak beroleh keampunan. Sebab itu saya namakan ruang ini ataupun perkongsian kali ini sebagai Andai Ramadan Tanpa Ampunan. Sebenarnya ia bertolak daripada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, juga Imam Muslim, Imam Ahmad, dan lafaz ini saya ambil daripada Sahih At-Tirmizi, hadis bernombor 3545, di mana Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, anfu rajulin dzukirtu 'indahu falam yusalli alayhi wa raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadan thumma insalakh qabla an yaghfira lahu wa raghima anfu rajulin adraka 'indahu abawahu al-kibar falam yadkhulahu al-jannah. Hadis ini bermaksud terhina sungguhlah lelaki yang disebut namaku tetapi dia tidak berselawat kepadaku atau ke atasku, dan terhina sungguhlah lelaki yang masuk padanya bulan Ramadan sehingga berakhir dan berlalu bulan itu tapi dia masih belum mendapatkan keampunan, dosanya masih belum diampunkan. Dan terhina sungguhnya seorang lelaki yang direzekikan hidup bersama dengan kedua orang tuanya sehingga lanjut usia mereka berdua, tapi semua itu belum mampu menjadikan dia masuk ke dalam syurga. Fokus kita kat sini adalah berkisar tentang potongan kedua daripada hadis ini, iaitu wa raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan summan salakh qabla an yaghfira lah. Ya, malang sungguh seorang lelaki yang bertemu masuki bulan Ramadan, ya, dan berlalu berakhir bulan Ramadan tu tapi dosanya masih belum diampunkan. Subhanallah, ini jadi bahan muhasabah kita. Dan suka saya mengulas sedikit Arab yang sebut raghima anfu rajulin ini. Raghima anfu rajulin lain agak kurang cantik lah. Saya ulang-ulang tempat yang putus sebab saya tahu kalau connection itu maknanya tak dirakam apa yang saya sebut. Yang dalam bahasa Arab, raghima anfu ini maksudnya ya menceritakan tentang perihal betapa hinanya seseorang. Ya, sebab raghima ini dalam bahasa Arab dia maksudnya righam, maknanya at-turab. Anf pula menggambarkan hidung. Hidung yang tertumus ke lantai. Itu gambaran betapa hinanya manusia bila mana ya mukanya diletakkan separas dengan bumi.
Maka Rasulullah menyatakan dengan lafaz begini untuk menggambarkan betapa hinanya orang-orang yang bertemu dengan Ramadan sehingga akhir Ramadan dosanya masih belum terampun. Subhanallah. Ini kerisauan kita. Ya. Jadi raghima anfu fulan maksudnya adalah ya Allah meletakkan wajahnya separas tanah melambangkan kehinaan ya yang Allah timpakan ke atas orang-orang yang gagal mendapatkan sesuatu yang sepatutnya didapat dalam kehidupan bila mana dia sempat menjalani hidup di bulan Ramadan. Dan hadis ini juga disokong oleh satu hadis yang agak popular juga, yang selalu kita dengar ya, tapi saya petik lafaz ini daripada Sahih Ibn Hibban yang agak lafaznya pendek sedikit ya, iaitu daripada Abu Hurairah juga, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد المنبر فقال آمين آمين آمين. Oh, Nabi sallallahu alaihi wasallam satu hari naik ke atas mimbar dan baginda sebut amin, perkenankan ya Allah. Amin, perkenankan ya Allah. Amin, perkenankan ya Allah. Qila ya Rasulullah, ada sahabat bertanya, wahai Rasul, ya innaka hina sa'adta al-mimbar qulta amin amin amin. Ya, kamu tadi ketika naik ke atas mimbar, kamu terhenti di setiap tangga, ikut cerita Bukhari, ya, Rasulullah berhenti di setiap tangga tu Rasulullah sebut amin amin amin. Maka ya para sahabat bertanya, apakah puncanya? Maka Rasulullah menjawab, inna Jibril atani faqala man adraka syahra Ramadan wa lam yughfar lahu fadakhala an-nar fa'ab'adahu Allah. Qul amin. Jibril kata, ya, sesiapa yang bertemu Ramadan, bulan Ramadan, tapi dosanya tak diampunkan, lalu Allah masukkan dia ke dalam neraka, maka tersisih jauhlah dia dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Muhammad sebut amin, Rasulullah aminkan. Ya, yang kedua pula bercerita tentang yang sama juga, bercerita tentang betapa orang yang sempat berhidup dengan kedua orang tuanya tapi dia tidak berbakti lalu ya masuk ke dalam neraka, Jibril minta Rasulullah aminkan, maka Rasulullah sebut amin juga. Dan yang ketiga juga tentang selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuntutan yang beliau sebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita kena sebut sallu alaihi ya sallallahu wasallam alaihi atau sallallahu alaihi wasallam. Lalu ya kita nak rujuk pada potongan yang berkait dengan Ramadan kita hari ini. Ya, kita kena merasakan feel hadis ini, sebab hadis ini ya, dan ayat Al-Quran ini dia tidak akan memberi kesan melainkan dengan penjiwaan. Kita ingat kita pada ayat kedua surah Al-Baqarah, Allah notis dzalikal raiba fi, dzalikal kitabu la raiba fi, Allah sebut hudal lil muttaqin, ya, dia menjadi petunjuk pada orang beriman, orang-orang yang bertakwa. Al-Quran ini ya Allah turunkan, dia memang menjadi tidak ada ragu padanya satu halnya. Dan yang keduanya, dia peranan dia hudal lil muttaqin, memberi petunjuk kepada orang bertakwa. Artinya ya syarat takwa merupakan persediaan untuk seorang tu dapat petunjuk. Tanpa takwa, hebat mana pun cerita syurga dan neraka, cerita akhirat, cerita pahala dan dosa, cerita kesedihan Ramadan, kesayuan dan kegagalan Ramadan, tidak akan memberi kesan apa-apa. Kenapa? At-tahiyah, ya, persediaan ya, jiwa untuk mendapat sesuatu hidayah itu tidak ada. Iaitu apa dia? At-taqwa. At-taqwa hahuna, dalam jiwa kita. Sebab itu setiap hadis yang kita baca, ya, setiap ayat Quran yang kita bincangkan, kita kena bawa dengan jiwa, dengan rasa. Ya, sebab tu saya mengajak tuan-tuan merasai apa yang dikatakan oleh Nabi tadi. Ya, pertama sekali Rasulullah kata terhina sungguh. Hadis At-Tirmizi tadi. Ya, bila terhina memang terhina lah, sebab yang bercakap ini as-sadiq. Ya, yang benar cakapnya, wal masduq, dan juga dipastikan, dibenarkan, diperakukan. Ya, diperakui kebenaran kata-katanya, diperakui kebenaran kata-katanya, diperakui kebenaran kata-katanya. Jadi sebab itulah kena pastikan kita dapat ya menghayati apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana dia pasti benar. Kalau terhina memang terhina, dan kerisauan kita bukan kehinaan di dunia semata, tapi sebab hadis kedua mengatakan fadakhalan nar, dia masuk neraka, itulah kehinaan yang sebenar. Dan apatah lagi bila Jibril mengatakan qul amin, Rasul katakan amin, Rasulullah jawab amin.
Faqultu amin. Artinya Rasulullah memang mendoakan kecelakaan dan kebinasaan bagi orang yang sempat masuk Ramadan tetapi tak dapat keampunan. Wal'iyadu billah. Subhanallah. Ini persoalan yang besar. Bukan persoalan main-main. Ramadan tanpa ampunan, dia satu petaka besar dalam kehidupan setiap kita. Maka tolong pastikan Ramadan yang memang padanya terdapat peluang-peluang dan ruang-ruang yang banyak untuk kita beroleh ampunan, dapat kita gapai ruang-ruang itu. Kenapa agaknya Rasulullah SAW sebut begini? Dan kalau kita tengok nada hadis pertama tadi, nadanya agak nada sedih dan mungkin marah Nabi SAW. Celaka sungguh, terhina sungguh orang yang bertemu dengan Ramadan tapi tak dapat diampunkan setelah mana berakhir Ramadan. Agaknya kenapa? Kenapa Rasulullah marah? Kenapa Rasulullah aminkan doa orang yang bertemu Ramadan tapi tak dapat ampunan? Tentu ada sebabnya. Pertama, sebab Ramadan ini adalah peluang dan ruang yang begitu besar. Apa ada pada Ramadan? Dalam Ramadan Allah sediakan tidak kurang 5 hingga 7 ruang keampunan dosa yang sepatutnya kita usahakan agar kita dapat. Kenapa kita tak dapat? Sebab kita tak usaha. Kenapa kita tak dapat ampunan Allah Subhanahu Wa Taala? Kenapa masih bersisa dosa sehingga berakhir bulan Ramadan? Adalah kerana puncanya kita tak menghayati Ramadan dan peluang-peluang yang ditawarkan. Pertama sekali, kita ada Ramadan, bersama Ramadan kita ada janji Nabi SAW Ramadan. Janji Nabi adalah siapa yang berpuasa di bulan Ramadan. Pertama kali ada puasa. Puasa ni janjinya apa? Hadis Bukhari, hadis ke-38 dan Muslim ke-760. Jelas hadis sahih menyebut man shama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Jelas Rasulullah kata keampunan dosa-dosa yang telah lalu siapa puasa di bulan Ramadan. Satu. Kedua, Nabi sebut lagi dalam hadis Bukhari, hadis yang dekat, hadis nombor 37 dan juga hadis Muslim 759, hadis sebelum tu. Rasulullah sebut apa? Man qama ramadhana. Siapa yang bangunkan Ramadan. Dan qama ni qama bi salatil lailatul Ramadan. Bangun di malam-malam Ramadan untuk qiyam menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Memang yang pertama tadi puasa wajib. Yang qiyam ini sunat. Tapi janjinya sama. Imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man shama ramadhana, man qama ramadhana. Di sini pula. Imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Diampunkan dosa-dosa yang lalu. 2 benda dah ada. Alat penghapus dosa dalam bulan Ramadan. Sebab Nabi sebut Ramadan. Shama Ramadan, qama Ramadan. Patutnya dah dapat. Okey, kita tengok lagi apa lagi yang tak cukup untuk dapat keampunan Allah. Janji Nabi SAW lagi dalam Muslim 233. Nabi menyebut as-salatul khamsi wal jum'atu ila al-jum'ati wa ramadan ila ramadan mukaffiratun. Ramadanu ila ramadan mukaffiratun ma bainahun. Adalah penghapus dosa di antara kedua-duanya. Idza ijtanabat kabair, selagi mana dia menjauhi dosa-dosa besar. Artinya dosa besar kena perlu taubat yang khusus, tapi untuk menghapuskan dosa-dosa kita, selain daripada al-kabair tadi, cukup dengan kita menghayati, menghargai Ramadan al-Mubarak. Itu 3. Kita ada puasa, kita ada qiyam, tarawih di bulan Ramadan, kita ada Ramadan hakikatnya sendiri. Dan yang keempat, ada janji pula doa dalam bulan Ramadan makbul. Maka doa yang lebih penting doa keampunan. Wa yastajibud du'a. Istijabatid doa ini perkenan doa untuk orang-orang yang berada di bulan Ramadan. Thalathatun la turaddu da'watuhum. Nabi sekarang pernah sebut dalam satu hadis bahawa 3 orang yang tidak ditolak doanya adalah antaranya al-imamul adil, pemimpin yang adil. Alhamdulillah, insya-Allah kita berada dalam suasana yang baik sekarang ni. Pemimpin kita pun bertambah baik, sangat prihatin kepada rakyat. Dan insya-Allah kita dalam suasana yang begini, doa-doa kita semua daripada atas sampai ke bawah Allah kabulkan. Wasaim hatta yuftir, dan orang berpuasa sepanjang dia berpuasa tu sehingga dia berbuka.
Satu riwayat kata hina yuftir, ketika dia berbuka. Tak apalah, mana-mana pun artinya ruang tu ada. Ya, wa da'watul mazlum, ya, dan doa orang yang dizalimi. Subhanallah, kita ada peruntukan doa makbul. Artinya kalau doa mohon ampun pada Allah Subhanahu wa taala pasti dapat dalam bulan Ramadan. Kan? Kita puasa dan kita belum berbuka. Jadi doa banyak-banyak khususnya ketika berbuka. Dan kemudian yang limanya, apa yang ada pada kita di bulan Ramadan sehingga Rasulullah kesal sangat kalau kita tak dapat ampunan. Yang kelimanya, sebab kita ada Lailatul Qadar. Ada hadis Nabi yang khusus, man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Intonasi yang sama juga. Yang bangun bertepatan dengan malam Al-Qadar, ya, bangun di malam Al-Qadar, ya, dengan penuh keimanan dan mengharapkan ganjaran dan keredaan, terampun dosa-dosa yang telah lalu. Subhanallah. Lailatul Qadar juga, sebab tu dalam malam Lailatul Qadar, bila Aisyah tanya apa yang nak buat pada malam Lailatul Qadar, ya Rasulullah ajar Aisyah benda apa? Ya, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Minta ampun tu. Sebab dalam bulan Ramadan yang paling besar adalah ampunan. Ialah malam Lailatul Qadar. Malam yang dikatakan, malam yang turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Malah Jibril sendiri turun, waruhu fiha. Dan apa yang paling besar sepatutnya datang daripada orang yang paling faham tentang hakikat Ramadan, iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan baginda sebut apa? Quli Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Apa benda tu? Doa minta ampun. Sebab Ramadan memang peluang keampunan. Itu yang kelima. Yang keenam, subhanallah, ya, peluang untuk dapat keampunan ni banyak. Sahur. Sahur pun dapat ampun. Subhanallah. Kena buatlah satu benda. Sebab waktu sahur tak semua orang bangun. Allah sebut dalam Al-Quran, wabil asharihum yastaghfirun. Pada waktu sahur mereka semua mohon ampun. Sebab apa? Janji. Ya, pertukaran shift malaikat waktu sahur itu menjanjikan peluang doa-doa kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bersama dengan sahur, jangan sahur saja. Ya, titipkan juga doa, Allahumma ighfirli ya Allah, warhamni ya Allah, wa'afini wa'afu anni. Ampunkan aku, sihatkan aku ya Allah, rahmati aku. Ini benda besar semua. Ya, kalau paling cantik kalau boleh bangun sebelum sahur itu, boleh bangun tahajud, ya, solat taubat dan sebagainya. Sebab ini peluang, khususnya dalam bulan Ramadan. Memanglah waktu sahur tu memang waktu ampunan, ya, waktu Allah menerima perkenan doa semua. Tapi biasanya bulan-bulan lain tak semua orang dapat. Tapi bulan Ramadan orang bangun sahur kerana nak mendapatkan sedikit pertolongan keberkatan agar dia kuat berpuasa sepanjang siang Ramadan. Maka muatkan bersama sahur tu mohon ampunan pada Tuhan, sebab benda ni besar. Ya, sebab kita risau berlalu Ramadan tanpa ampunan. Dan yang terakhirnya tentulah ruang keampunan pada Allah Subhanahu wa taala dengan istighfar dan taubat. Maka banyakkanlah bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Allah tanya kita, mengapa tidak kamu bermohon taubat pada Allah dan mohon ampunan kepadanya? Ya. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala Ghafur, Maha Pengampun, Rahim, Maha Penyayang. Afala yatubuna ila Allah. Mengapa mereka masih lagi tak mahu bertaubat pada Allah? Wa yastaghfirunahu dan mohon ampun kepadanya. Wallahu Ghafurur Rahim. Ni Allah tanya kita dan kita tak payah jawab, tapi kita kena terus buat. Ya, istighfar banyakkan istighfar di bulan Ramadan, banyakkan ampunan, bulan yang memang disediakan keampunan untuk Allah, dari Allah Subhanahu wa taala untuk hamba-hambanya. Ya ibadi, dalam hadis kursi pun ya Allah sebutkan, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, kamu buat salah ya malam dan siang, wa ana aghfiru dzunuba jami'a, dan Allah kata aku ampunkan dosa semuanya, fastaghfiru li ya aghfiru lakum. Ya, kau mohon je ampun pada aku ampunkan pada kamu. Hadis kursi ini riwayat Imam Muslim. Subhanallah. Jadi ini semua package pengampunan yang Allah sediakan dalam bulan Ramadan. Jadi tak wajar kalau kita tak dapat. Ada 7 saya sebut tadi. Ya.
Jadi mungkin kita ada sedikit bertanya, agaknya kenapa atau bagaimana kita nak dapatkan keampunan bersama dengan benda-benda yang telah tersiap ada ini. Mari kita tengok satu persatu. Punca kenapa tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebab kita bimbang nanti berakhir Ramadan dosa kita duk macam. Jadi keampunan ini sebenarnya boleh kita perolehi dengan cara yang tepat, berpandukan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu syaratnya nufus al-muttaqin, jiwa orang-orang bertakwa tu kena dihidupkan. Sebab tu Nabi sebut, kita tengok yang pertama tadi. Nabi sebut tentang puasa untuk dapat ampunan. Apa syaratnya? Imanan wa ihtisaban. Tengok, Nabi bagi syarat. Nabi tak berkata man shama ramadhana ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Tak. Nabi kata man shama ramadhana imanan wa ihtisaban. Nampak? Ya, nak dapat ampunan puasa tu kena ada iman, yakin, yakin ini perintah Allah, yakin ini datang ketetapan dari Allah, ganjaran pahala yang besar dari Allah, peluang keampunan, rahmat Allah. Wahtisaban, ihtisab asal perkataannya hisab juga. Ada perkiraan, tuan-tuan. Berpuasa yang berkira tentang kewajaran apa yang sepatut kita buat di bulan Ramadan. Wajar tak tidur je. Itu muhtasibin. Kalau hanya tidur je, tak ada amal lain, tak praktikkan apa-apa yang Nabi buat dalam bulan Ramadan, tak ada tilawah Al-Quran, rutin harian macam biasa, tidak ada ihtisab. Macam mana Ramadan nak menjanjikan ampunan buat kita? Tak ada ampunan untuk kita. Sebab itu kita bimbang, kalau keampunan ini tak berlaku, dan rupanya kita silap memahami hadis-hadis Nabi SAW. Puasa yang dapat ampunan bersyarat imanan wa ihtisaban. Iman memang dah ada, kita percaya, tapi iman bentuknya, tiba manifestasinya. Anggota ada gerak laku dengan jiwa, yang rasa gerun dan takut pada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan perlakuan, dengan percakapan, iman. Yang keduanya ihtisab. Ihtisab ni maksudnya penuh berkira-kira, penuh waspada, penuh jaga-jaga. Sebab tu tak sama orang berpuasa dengan iman dengan orang puasa tanpa iman, tak sama, tuan-tuan. Sebab tu ada hadis yang pesan, kalau siapa yang masih tak boleh meninggalkan cakap kotor, berbohong, berdusta, mengadu domba dan sebagainya, Allah tak berhajat pada puasanya. Itu cerita apa? Cerita iman. Itu yang perkara pertama yang perlu kita jayakan dalam Ramadan ini untuk dapat ampunan, puasa dengan iman. Yang kedua pun, package kedua yang menjadi keampunan untuk Muhammad ni, yang keduanya adalah man qama Ramadan. Pun syaratnya dua, imanan wa ihtisaban. Walaupun sunnahan, tapi syaratnya sama. Untuk ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ini kena ada dua syarat. Apa dia? Imanan wa ihtisaban. Sama juga bangun tu dengan penuh harap, kan? Ihtisab juga maksudnya muhasabah. Ihtisab juga maksudnya menduga, menyangka, bersangka dengan Allah sangka baik. Kan ada ayat yang selalu kita jadikan tangkal sibuna, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Samalah ni, ihtisab dengan muhtasib fa'il dia, tanpa diduga. Tapi dengan Allah, kita bila muhtasib, kita kena bersangka bahawa Allah pasti boleh bagi kat aku. Kita berdiri malam-malam, bukan hanya melepaskan rutin biasa 8 rakaat. Hari ini kita selesa boleh semayang laju dan sebagainya. No, bukan begitu. Tapi kita berdiri qiyam Ramadan dengan penuh rasa dan harap, ya Allah, terimalah aku seadanya. Jadikanlah qiyam aku ini qiyam yang menghapus dosa. Itu baru muhtasib. Dalam hati ada rasa dan harap, ya Allah, jadikanlah qiyam aku pada malam ini qiyam yang menghapus dosa aku. Sebab janji Rasulullah yang kita baca pada hari-hari yang lalu, walillahi taqa minan nar wa dzalika kullu lailah, sepatutnya berlaku pada kita. Setiap malam Ramadan Allah janji lepas berapa orang daripada neraka. Yang ketiga, Ramadan sendiri menjanjikan ampunan, mukafiratun ma bainahun. Rasulullah kata Ramadan ila Ramadan lalu dengan Ramadan akan datang dan yang akan datang, menjanjikan ampunan dosa untuk kita. Syaratnya apa? Faham, hayati, hargai Ramadan. Kita kalau tak menghargai sesuatu, kita tak akan dapat benda tu. Orang yang tak menghargai masa, dia tak dapat menghargai nikmat masa. Orang yang tak menghargai orang tuanya, dia tak dapat keberkatan hidupnya. Orang tak menghargai kerjanya, mungkin dia kena buang kerja.
Kita yang tak menghargai Ramadan get nothing from Ramadan. Jadi tolong hargai Ramadan, bukan hanya dengan sibuk mencari juadah yang perlu kita silih gantikan, tidak. Tapi di mana pada hari ketiga ni juzuk Al-Quran kita, tu baru muhtasib, barulah cerita Ramadan. Ya, di mana kita pada hari Ramadan ni dengan sedekah, walaupun ruang sangat sempit, ya, sangat terhalang di musim PKP ni yang merupakan jihad, yang perlu kita istiqamah, pahalanya pun syahid. Ni kalau faham, semuanya jadi ruang yang sangat hebat dalam kehidupan kita. Jadi hargai Ramadan, baru kita dapat ampunan Allah. Yang keempatnya doa. Doa kenapa tak makbul? Doa yang artinya innallaha la yaqbalu taubat min qalbillah. Kan Rasulullah sebut, ya, sesungguhnya Allah tak akan menerima doa daripada hati yang leka. Banyak kita hafal doa tapi baca tak faham dan tak rasa. Sebab tu tak apa. Ya, lebih baik pada saya kalau dalam bulan Ramadan ni ada hati-hati yang terusik, kita rasa sayu dengan Tuhan, khususnya waktu yang memang sepakat, ya, ulama dan hadis menyebut tentang waktu kabul doa, waktu sebelum buka, doa betul-betul. Antara doa yang paling penting, ya Allah ampunkan kami, ya Allah ampunkan kami, ya Allah ampunkan dosa-dosaku Ramadan. Menjanjikan ampunan, aku bimbang aku tidak dapat ampunan. Ini yang paling penting, tuan-tuan. Ya, idza lam yughfar fi Ramadan famata. Kalau kita dapat keampunan pada bulan Ramadan, bila agaknya kita nak dapat semua ini? Yang kelima, Lailatul Qadar juga syaratnya sama, bukan merayakan, bukan mencari, mengejar, ya, tapi syaratnya man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, juga syaratnya sama, iman dan ihtisab. Penuh muhasabah, mengharapkan, ya, bersangka baik dengan Tuhan, ya, berkira-kira dengan amalan, waspada dengan gerak, ya, kehambaan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah tahun ini Lailatul Qadar kita akan jadi habuan. Habuan yang paling besar apa dia? Bukan dapat apa-apa, dapat ampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Dan yang keenamnya, package keenam untuk dapat keampunan ni adalah sahur, dan waktu itu Allah pernah sebut tadi, saya sebut wabil ashari hum yastaghfirun. Ya, waktu sahur tu waktu ampunan Tuhan, mereka mohon ampun pada Allah. Maka lafazkanlah, ya, bersama dengan makan, bersama dengan alhamdulillah selepas selesai makan. Ya, lepas selesai makan, apa kata kita sebut juga, ya, astaghfirullahaladzim, ya Allah ampunkan dosa aku. Pada keberkatan waktu sahur ini aku mohon ampunan, ya Allah. Kalau paling baik boleh sujud 2 rakaat, tuan-tuan. Jadi rakaman yang sangat hebat untuk kita bersaksi di hadapan Allah bahawa kita pernah mempersembahkan solat taubat di pagi hari, di waktu sahur, waktu keampunan di bulan Ramadan. Ini benda yang perlu pun dan boleh kita usahakan. Dan yang terakhirnya, package keampunan di bulan Ramadan itulah taubat. Taubat ni, ya, kalau kita nak dapatkan keampunan, memang ada syarat dia kan. Kita pun tahu, ya, syarat taubat 6 kita ringkaskan saja. Yang pertama, mestilah lillahi ta'ala. Taubat tu kerana apa? Kerana takut Allah, kerana perintah Allah, dan ini hak Allah Subhanahu Wa Taala, kita bertaubat kepadanya, dan hak kita sebagai hamba untuk dapat ampunan, ya, kembali taat padanya dengan bertaubat. Yang kedua, ya, bertaubat tu pada waktu yang masih, ya, diberi pada kita, waktu yang umumnya iaitu sebelum kiamat, kan? Sebab kalau dah matahari terbit sebabalat, maka taubat kita dah tak ada kira apa-apa. InsyaAllah ruang tu masih ada. Yang kedua pula, sebelum sampai roh kita di tenggorokan, di halkum kita, ya, ma lam yugharghir, kata Rasulullah, fa inna Allah ta'ala yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir, kata Nabi. Yang sesungguhnya Allah pasti terima taubat hamba-hambanya selagi mana belum sampai nyawa tu dekat tenggorokan. Maka taubatlah. Itu syarat kedua untuk taubat kita diterima. Yang ketiga, kena meninggal al-iqla' 'anil dhanb, ya, tinggalkan dosa tersebut. Yang keempat, ya, kena dengan rasa dan jiwa yang menyesal, sebab Nabi pernah sebut an-nadmu taubah, menyesal tu taubat, bukan ucapan lidah. Ya, kena betul-betul Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna, tu penuh rasa,
zalamna anfusana, ya Allah, kami zalimi diri kami dengan dosa yang kami dah tahu, ya, buat petaka bawa kami masuk neraka, ya, kami buat juga. Wa illam taghfir lana, kalau engkau tak ampunkan kami, Allah, tarhamna, engkau tak kasihan pada kami, Allah, lanakunanna minal khasirin, pasti kami termasuk dalam kelompok hamba-hamba yang rugi, tercabar dalam neraka, wal a'yadu billah. Jadi sebab itu penting, ya. Yang ketiga, yang keempat, ya, merasakan perasaan yang betul-betul dalam jiwa kita menyesal. Dan yang kelima, syarat taubat juga adalah mesti berazam untuk tidak kembali semula pada dosa. Tak ada plan langsung nak buat dosa tu balik, memang dah rasa benci dah dengan dosa tu. Dan yang keenam, jika berkait dengan hak manusia, raddul huquq ila ashabiha, kembalikan hak orang-orang yang kita berdosa padanya, ya, supaya kita dapat mengembalikan hak-hak mereka, barulah Allah Subhanahu Wa Taala boleh melepaskan kita daripada belenggu dosa tersebut, ya. Inilah dia 7 pakej keampunan yang Allah sediakan untuk kita di bulan Ramadan. Sebab itu Nabi kata, ya, raghima anfu rajulin man adraka malam suman salah falam yughfar lahu, ya, maka celaka sungguh, binasalah, terhinalah orang-orang yang bertemu dengan bulan Ramadan, masuk bulan Ramadan sehingga berakhir bulan Ramadan, tapi dosanya masih belum diampunkan. Moga-moga Allah rahmati kita, ya, moga-moga Allah bantu kita, ya, dengan kesungguhan kita menjayakan bulan Ramadan, dengan kita menghayati semua persembahan ibadah dan amalan yang kita jayakan sepanjang Ramadan. Dan semoga ampunan yang dijanjikan sebagai package, ya, ampunan yang dijanjikan sebagai package utama Ramadan ini menjadi milik mutlak kita, berjaya kita gegam erat. Dan semoga Allah redha kita, dan hari raya yang bakal menjelma di hujung Ramadan nanti betul-betul menjadikan kita orang-orang yang layak menikmati istilah Aidul Fitri, kembali kepada fitrah yang murni, bersih, tanpa dosa, sebagai selayaknya bagi setiap orang-orang yang berjaya menempuh hari-hari di bulan Ramadan sebagai umat Muhammad, sebagai orang-orang yang mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Ya, semoga bermanfaat daripada apa yang kita bincangkan pada tengah hari atau petang ini, ya, dan moga-moga dapat kita panjang-panjangkan, kita sharekan perkongsian ini. Dan ingat, ya, apa sahaja perkongsian yang baik dan boleh membuka ruang kebaikan pada insan-insan lain, kita dapat sahamnya sama. Qul hadza wa astaghfirullahal azim. Apa maaf sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.